Hmoob suav quas dlaag. Zoo sab ntau na, tig mej lub caij lub nyoog lug koom nrug rau kuv Nam Kaj Pum toj sab. Es hnub nuav kuj yog lub 12 hli ntuj tim 1 xyoo 2025 lawm, tshuav le kws 30 nub tom ntej nuav ntxiv xwb tes 2026 lub xyoo tshab tawm tuaj lawm na kwv tij Moob. Es vaam hab ca sab mej txhua leej txhua tug yuav ntsib txuj kev noj qaab nyob zoo nrug rua lub xyoo tshab tom ntej nuav. Txhua tsaav txhua yaam phem muab tso tseg nrug lub xyoo laug mog. Hnub nuav kuv yuav tuaj thaam txug Malina dlua rua peb noog na, kuv yuav tsi tso Malina cov lug tab sis mas Malina yeej has ntau yaam. Tes Malina kuj lug thuam txug has tas peb Moob Meskas pluag, peb Moob Meskas yog cov ruam txhaj le xaa nyaj moog rua Moob Nplog. Peb Moob Meskas ua Meskas qheb, Vaaj Pov yog tuab neeg phem txhaj le raug muab ncaws tawm teb chaws. Le ub le nuav mas peb tuaj ua Meskas qheb, le ub le nuav. Mas ca kuv qha koj na Malina, peb ua tuab neeg nyob na, koj tsi tau yog tuab neeg muaj, kuv qha le nuav rua koj. Yog vim le caag kuv has tas koj tsi tau yog tuab neeg muaj? Vim rua qhov koj yuav kom Moob Meskas lug thaij duab nrug koj ib nrawb nuav los koj yuav tsum yuav 50 duas rua 100 duas. Lub lug nuav qha tau has tas koj tseem pluag heev na, kuv qha le nuav rua koj os. Tuab neeg muaj mas luag tsi ntshaw nyaj ib sim neej le lawm na. Yog tseem ntshaw ntshaw nyaj le ko tes tseem pluag pluag na, kuv qha le nuav meej meej rua koj paub na. Tug tuab neeg kws yuav lug thaij duab nrug rua koj es yuav them 50 duas 100 duas, tuab neeg xiam hlwb txhaj le thaij duab nrug koj xwb os. Peb cov nuav lug thaij duab nrug ib tug me caab laug le koj na, kuv ntshai poob ntsej muag rua tuab neeg nplaj teb na, has tas lub teb chaws Nplog quas puj txawm taag lawm los pim txawm taag lawm los es txhaj le moog thaij duab nrug tug nam me caab laug no na, kuv poob ntsej muag na. Mas koj thaij pub dlawb rua puab xwb, kuv tug nuav tub tsi thaij na, es koj yuav moog has tas 50 duas rua 100 duas na Malina. Qha le nuav rua koj paub na. Ua tuab neeg nyob txuj txij koj moog ua me caab tes yog koj pluag kawg kag lawm koj txhaj moog ua me caab. Luag tej tuab neeg txim txaj muaj txag nplua nuj, luag tsi moog ua me caab le koj, qha le nuav rua koj na. Ua me caab yuav yuav txug 2500. Pluag kawg kag lawm txhaj le nyob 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 es tau tsoob ib teg tes 2500 xwb tes noj hlo 2500 to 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 to, sov tsawg naj tsawg xyoo le mam tau ib teg 2500. Le nuav mas yog tuab neeg pluag txhaj le tseem tseem tuab neeg pluag. Kom koj to taub le nuav na, mas koj has ntau tsaav ntau yaam tab sis cia kuv qha le nuav rua koj. Koj khaav has tas koj muaj nyaj txug peb plaub puas phaav txug qhov caum caum ev taj aav. Kuv qha koj, tej nyaj ntawd tsi yog koj le, kuv qha le nuav rua koj. Koj puas paub kuv lu lug tas tej nyaj tej aav ntawd tsi yog koj le? Tej zaum koj ruam ruam koj yuav tsi paub. Tab sis cia kuv qha rua koj, kuv yawm nuav kheev muaj nyaj txug ib hab million dollar lawm hab, tab sis nyaj tsi muaj nuj nqes rua kuv. Thaum kawg nyaj yeej taag, kuv yeej yuav tau cov tsheb 90 tawm phaav dollar. Thaum kawg rov qab muaj muag tawm tsi muaj nuj nqes. Thaum yug tsi tau muaj mas yug xaav tas yuav tau lub tsheb haib tsi haib, mas yuav tau mas tuab neeg nplaj teb luag yuav saib yug. Thaum koj yuav tau, nyav yog zoo le hov hab xwb, zoo nkaus le kws lub tsheb pleg pleg hab xwb, tsi zoo dlaab quas tsi ntxiv tuaj. Mas koj lug khaav has tas koj muaj nyaj txug peb plaub xees dollar, muaj vaaj muaj tsev zoo, muaj laj muaj teb zoo, tej ntawd tsi yog koj le. Koj puas paub kuv tas yog tsi yog koj le na? Vim rua qhov koj tub tsi tau noj taag koj cov nyaj koj tub tuag lawm na. Cov nyaj tsi yog koj le na, aav tsi yog koj le na. Kom koj to taub le nuav, kom koj paub meej meej le nuav es koj txhob moog thuam thuam luag lwm tug tuab neeg has tas Moob Meskas pluag. Txhais li xa nyaj lug pub rua Moob Nplog vim txuj kev ruam. Luag muaj luag txhaj le pub taug rua Moob Nplog na. Koj muaj nyaj txug plaub tsib puas phaav, peb plaub puas phaav, koj puas pub tau ib duas rua Moob Meskas mas? Koj pub tsis tau lauj. Thaum yug pub tsis tau rua luag txhais tau has tas yug pluag na. Kom koj to taub le nuav lauj. Koj muaj nyaj npaum hov koj paab pig hlo tug ub tug nuav rua teb chaws Amelikas qhov ub qhov nuav, teb chaws Faab Kis le ub le nuav, luag qhuas koj lawm. Hos koj ib duas las twb pub tsis tau paab tsis tau leej twg, txhais tau tas koj tseem pluag heev. Koj coj koj lub pim moog dlaag noj dlaag haus, coj koj lub pim moog tsoob qau noj tsoob qau haus xwb, es koj qhuas tas koj muaj. Tub yog pluag kawg kag txhaj muab koj lub pim coj moog pauv noj pauv haus mog. Hu ua tuab neeg nplaj teb nuav yog has tas leej twg muab pim coj moog pauv noj pauv haus coj moog rua luag tsoob es tau nyaj coj moog muag noj muag haus tes tus tuab neeg hov tes yog phem kawg nkaus, lam kawg nkaus, pluag kawg kag, txhaj le muab yus lub pim coj moog pauv noj pauv haus. Kom koj to taub le nuav lauj. Mas Moob Meskas tsis yog tuaj moog ua luag qhev. Luag tuab neeg nyob nplaj teb nuav yuav tau khwv noj khwv haus, tsis zoo li koj es muab pim coj moog pauv noj pauv haus na. Kom koj to taub le nuav. Mas qhov kws koj quaj quaj qha tau rua tuab neeg nplaj teb, qha rua koj tus kheej le caag no mas li na, qha tau tas kev muaj txag nplua nuj nwg tsis yog ib qho tseem ceeb tshaaj plawg nyob rua koj lub neej na. Txuj kev muaj nyaj tsis yog ib puas tsaav yaam nyob rua lub neej. Yog vim le caag koj tub muaj nyaj tag npaum, koj tseem moog ua mej caab, muab koj lub pim rua luag tsoob es txhaj tau nyaj, muab koj lub plhu coj moog pab qha rua tuab neeg nplaj teb has tas koj ua mej caab es yuav yuav npaum nuav npaum nuav txhaj le tau nrug koj thaam, nrug koj pw, tsoob koj lub pim. Qhov nuav lauj mas li na lauj. Kom koj to taub le nuav lauj. Tus tuab neeg ruam mas txhaj le tau, mas li na mas muaj nyaj kawg, mas li na mas muaj koob nto npe. Tus tuab neeg ntse luag tsis tau xaav li ntawd mas li na. Kom koj to taub meej meej le nuav, kom koj to taub le nuav lauj. Muaj txag nplua nuj npaum le kws koj na, es caag koj tseem txawj quaj ua dlaab quas tsib lawm? Txhais tau has tas txuj kev muaj nyaj nwg tsis yog txhua yaam es kws yuav zoo taag koj lub sab. Kom koj to taub le nuav lauj. Txuj kev ua neej muaj kev sib hlub, muaj tug has zoo rua yug, muaj tug qhuas yug. Qhov nuav yog qhov kws koj ua neej kaaj sab le. Koj muaj npaum ntawd koj tseem quaj vuj vwg ua dlaab quas tsib lawm. Koj zoo npaum le ntawd koj tseem moog hlais pim, hlais mis, hlais paav ywj ua dlaab quas tsib lawm. Tus tuab neeg txim txaj, tus tuab neeg zoo tsis taag koj yuav ua tej ntawd luag yeej pum koj qhov zoo lawm na. Kom koj to taub le nuav lauj. Qhov koj quaj quaj txhais tau tas nyaj txag tsis muaj nuj nqes npaum le caag rua koj no na. Txuj kev hlub ntawm tuab neeg yog qhov muaj nuj nqes no na. Kom koj to taub le nuav na mas li na. Mas kuv cov lug nuav mas kuv has nyaav rua koj mas li na os, mas koj yuav tau tseg txuj kev has lug le koj. Koj yog ib tug meb caab laug, koj pom xeeb khaav koj tus kheej has tas koj yog ib tug meb caab laug, leej twg xaav tsoob los tsoob, xaav ua le caag los ua, tes thaum luag has le caag los koj yuav tsum tau noog. Koj tub tsis yog tuab neeg txim txaj es luag laam tau laam thuam koj, laam tau laam has koj ne. Koj yeej khaav koj tus kheej tas koj yog tus meb caab laug, yuav tsoob tes nyaj le nyaj xwb mas txhaj le has lug nrug rua luag tej, xa nyaj lug txhaj le nrug luag tej has lug. Thaum zoo le nuav tes yog tuab neeg pluag. Tuab neeg muaj nyaj peb tej nuav peb tsis tau has tas nyaj le nyaj, koj yuav tsum muab npaum nuav npaum nuav kuv txhaj nrug koj has lug, koj yuav tsum muab npaum nuav npaum nuav kuv txhaj paab koj no lauj. Kuv tug nuav paab cov tuab neeg es kws ua ntaub ntawv tos cov nam nkauj mos ab tim koj tuaj nto tsib rau leej lawm lauj, rau xyaa leej lawm, kuv tsis yuav ib dollar lawm. Kom koj to taub li no lauj, tuab neeg muaj mas txhaj yog li no. Es yog tseem mus yuav luag nyaj no es koj qhuas tas koj muaj no, koj qhuas tas koj yog tuab neeg muaj txag nplua nuj no, koj tseem pluag heev koj txhaj li yuav luag nyaj. Kom koj to taub li no lauj, Malina lauj. Mas koj puas paub tas xyov koj lub pim koj ib hnub rau ib xyoo ho muaj pes tsawg leej tuab neeg tsoob es tau 2000 dollar na? Kuv ntseeg tau tas tsis muaj leej twg tsoob ib teg es poob 2500 dollar rau koj lub pim na, koj to taub li no na. Tsis muaj ib tug na. 2500 kis no mas muaj na. Ho yog 2500 dollar no ces kuv ntseeg tau tas yuav tsis muaj. Luag tej tuab neeg txim txaj muaj txag nplua nuj doctor luag yog es luag muaj nyaj pua pua phaav caum caum phaav lab lab phaav rau tod, luag tsis muab luag cov nyaj coj lug tsoob ib tug me caab laug li koj na. Kom koj to taub na, lub ntsab lug yog zoo li nuav na. Es koj yog nam me caab laug xwb es luag lug tsoob koj, luag yuav tsum looj nab, looj nab es poob 2500, luag tsis looj nab tes ntsis koj mob loj ej luag tuag nyob koj lub pim. Luag yuav caag tsoob koj lub pim na, tuab neeg txim txaj muaj txag nplua nuj luag yuav caag tsoob koj lub pim na. Qhov nuav yog qhov tseeb lauj, Malina lauj. Ho tug tuab neeg txom nyem, luag yuav caag muaj 2500 dollar lug tsoob koj lub pim mas? Luag tsis muaj 2500 dollar lug tsoob koj lub pim hab lauj. Tej koj tej nyuag ko tes yog lug saib tsis taus luag tej lam ha xwb, khaav theeb lam ha xwb na. Yeej tsis muaj qab hau dlaab quas tsi li na. Npaum li nuav ho na, qha tseeb tseeb li nuav rau koj paub lauj, Malina lauj. Koj yuav nyam ua me caab laug yuav nyam ua dlaab quas tsi los qhov ho yog koj teeb meem. Tab sis txhob tuaj moog has lug saib tsis taus mas luag tej mas. Koj yog me caab xwb koj tuaj moog has lug saib tsis taus luag tej ces luag tsawm tes nyob twj ywm noog xwb hos. Kuv kab pum toj sab no sis kuv has lug tseeb rau koj noog lawm. Kuv has cov lug kws suav dlawg yuav tau, kom koj to taub li no lawm. Es koj txhob tuaj moog khaav khaav li ko na. Tus tuab neeg khaav khaav li ko tes yog tus tuab neeg kws yuav pluj ntsej muag sai na. Kom koj to taub li no na. Koj tub tsis yog tshev Moob Meskas xwb, koj tshev cov kwv tij Moob Nplog txom txom nyem tuab si na. Koj txhob moog khaav ho Malina. Nyob lub teb chaws Nplog koj tshev cov kwv tij Moob Nplog ntau tes koj yog tus es yuav tau moog siv koj cov nyaj huv dlaab teb lawm, kuv has li no rau koj lawm. Koj txhob moog xaav tas kuv muaj nyaj lawm tes kuv yog tiv tauj rau qhab nab lav thab npas tej hov lawm tes kuv tsis ntshai leej twg. Qhab nab lav thab npas teb chaws Nplog ko luag tsis khe koj na. Koj yog nam me caab laug xwb na, luag tau nyaj lawm tes tham mab das luag yuav tsum yuav na. Tab sis koj lub neej txuj sa luag tsis has pab kas rau koj na, koj yuav tsum to taub li no lawm Malina lawm. Cov nuav yog ib co lug qhuab ntuas rau koj na, peb ua tuab neeg nyob na, tsis muaj ib yam dlaab tsi es kws koj yuav nplua nuj, muaj txag nplua nuj yuav ntse yuav muaj tag moog lub neej. Koj yeej tsis muaj ib sim neej na, vim rau qhov koj yuav tuag ne. Koj coj tsis tau koj cov nyaj ne, yog tas koj txawj noj es koj muab noj tag ua ntej koj tuag no tes yog na. Ho yog koj moog tsoob qau, moog muaj tej ntxhais es moog tsoob qau es koj sau nyaj, es koj muab coj moog khaws ca has tas koj muaj nyaj no tes cov ntawd tsis yog koj li. Vim rau qhov koj tub tsis tau noj tag, koj tub tuag lawm ne. Kom koj to taub li no rau kuv kab pum toj sab cov lug lawm. Yog koj xaav kom koj muaj nyaj muaj txag nplua nuj, koj tsis noj koj cov nyaj ntawd, qaab le caag los yeej meem noj, muaj tshab le caag yeej meem hnav, noj kom tag. Vim rau qhov koj muaj 40 xyoo lawm, tsoob tsoob qau zov hnub twg, yuav mob lub ej yuav tuag hnub twg, yuav mob kav cees yuav tuag hnub twg, tsis paub. Noj kom tag mas txhaj li yog koj li. Muab vaj tse, muab nyuag ub nyuag no muag noj kom tag mas txhaj li yog koj li, koj txhaj li yog tuab neeg muaj. Ho yog zoo li ko xwb tes tsis yog. Es koj yuav mus tshev tas Hmoob Meskas pluag pluag nyob tsev xauj tsis muaj vaj tsis muaj tsev nyob, mus nyob luag li, nyob rau lub nplaj teb no. Luag txawm nyob tsev xauj los luag yeej nyob li hos, tus es kws yuav vaj yuav tsev los luag yeej nyob li hos. Luag yeej muaj khwv noj khwv haus, txaus noj txaus haus, luag tsis tuaj thov koj noj koj haus na. Kom koj to taub li no lawm mam li na lawm. Mas koj txhob tuaj mus khav khav, yus twb yog ib tug meb caab laug lawm. Yus twb paub has tas yus yog meb caab, yus yeej tsis txim txaj qhov twg tuaj. Kuv has rau koj has tas, hu ua tus tuab neeg es muab rab qau coj lug ntxig koj lub paum los yog koj lub pim meb caab ko tes tus tuab neeg nuav tes yog tuab neeg lam tshaj plawg txhaj li lug tsoob koj. Kuv has li no rau koj, tus tuab neeg nyob los lub neej tsis txim txaj tsis zoo dlaab qua tseg lawm, tsis tuag los zoo nkaus li kws tus tuab neeg tub tuag lawm es txhaj li muab txuj nam sav coj lug xiaj tsoob koj lub pim es mob kav cees mob lub ej tuag lawm los ua ib sab tuag los txhaj li lug tsoob koj na. Koj tsum to taub li no na mam li na. Ua luag tej tuab neeg txim txaj na, txawm yuav nyam ua hauj lwm ib lub hli txaus noj txaus haus xwb los luag yuav tsis muab luag rab qau coj lug tsoob koj lub pim na, vim luag txuj sa muaj nuj nqes na. Kom koj to taub li no lauj, hnub no kuv has lug li no rau koj sis koj yuav tau kawm, koj yuav tau noog. Es ncu qhuas ntsoov kuv lu luag tas, koj tsis yog tuab neeg muaj txag nplua nuj, koj tseem yog tuab neeg pluag heev. Es yuav thaij ib thaj dluab xwb los yuav tsum yog them 50 duas rau 100 duas. Qhov nuav qha tau tas koj tseem pluag tseem ntshaw nyaj heev. Yuav tsoob koj lub pim ib teg yuav tsum yog 2500 dollar, nuav yog koj tseem pluag heev. Koj yeej pub tsis tau 1 duas moog rau leej twg, txhais tau tas koj tseem pluag heev. Kom koj to taub li nuav lawm. Luag tej luag cev pig hlo lug rua kwv tij Moob Nplog sis koj has tas yog ruam tab sis yog luag tseem muaj nyaj tshaj koj lawm ntau phav npaug lawm. Luag lub sab los tseem zoo tshaj koj lawm ntau phav npaug lawm. Kom koj to taub li nuav mam li na. Peb ua tuab neeg nyob nws yog zoo moog li nuav, mas tus es kws ruam ruam mas txhaj li tas, Mam li na muaj nyaj heev, muaj txag nplua nuj, txim txaj heev, txhaj li khwv tau nyaj ntau npaum ho. Tab sis kuv tas koj tseem pluag heev. Hnub twg koj thaij dluab Moob Meskas mas has tas, mej nyam raug kuv xav thaij dluab nrug kuv lo lug thaij dlawb no mas kuv pum tas koj muaj lawm lauj mam li na lauj. Hnub twg pum Moob Meskas twg txom nyem es luag muab tso rau Facebook es thov kev pab koj xa kag lawm tsheb quas phav dollar tuaj rau puab mas kuv pum tau tas koj muaj heev lawm lauj. Hnub twg pum ib tug Moob Nplog twg txom nyem koj xa txug lawm lab lab kij, kaum tawm twb kij moog rau luag, kuv pum tau tas koj muaj heev lawm lauj. Kom koj to taub li nuav lawm, tab sis yog koj tseem npav qhov nyuag es kws thaij dluab xwb tub yuav 50 dollar lawm no tes koj tseem pluag tseem ntshaw nyaj heev ho, kuv qha li nuav rau koj paub na. Luag tej tsis to taub mas luag txhaj tas koj muaj nuj nqe heev na. Tab sis kuv tus kab pum toj sab no kuv to taub mas kuv tas koj tseem pluag heev, koj twb yog tuab neeg mej caab laug tsis txim txaj. Es tus tuab neeg lug thaij koj li dluab ntawd yog tuab neeg puag hlwb lawm txhaj li lug thaij dluab nrug koj. Kuv tus kab pum nuav yog tseem lug thaij dluab nrug koj kuv poob ntsej muag. Kom koj to taub li nuav na, koj yog nam mej caab laug xwb ne, yog koj yog ib tug kawm tag nai maum nai khu, doctor, tsaav nyob hoom, ib tug qhab naj laj xab kas, lug thaij dluab nrug koj mas ua peb tau ntsej muag thaij dluab.